Nyuam qhuav tom tam sim no. Puas tas thaum neb nyuam qhuav pib ua tom? Koj mus nram koj mus thiab na. Koj tias cas txiv niam txiv los neb ob leeg los no. Ob tug no mab. Ib tug mas tus txiv os. Tab tus no ua li tus tod tsis ua li. Txiv tus no. Yog koj ces tuag. Nyooj nyooj. Mas na, qhov mas no. Loj them rog them. Rog cov no xwb lauj, npau rog rhis xwb. Xya kiv. Yuav los muaj ib co na. Xya kiv. Loj tshaj plaws xya kiv. Peb tus ntawd thiaj loj, peb qhov thiaj muaj xya kiv. Ua tus rog npau rhis. Tus ko mas loj. Tus ko peb coob txhaj ntev. Ib leeg twb tau, ib leeg tau 200 yog, ib leeg 100, ib leeg 200. 100 ntau. Peb cov muaj aub peb tau ntau. Noj mab kuai na. Kuai mab noj. Npau rog rhis xwb. Mab yog txhiab kiag tus kheej. Kaum rhom dawm xwb ntag. Nws xab qhov kuv muab nws ntaus ib toob kiag los yog nws xab qhov peb muab nws nkiv ne yog. Yog muab tig kav tsij nws dai hauv. Ntuav tshav thiab ua ntsis ntaus rau taub hau, daws ho ntaus taub hau. Loj tas tas li. Nws taub hau li ua no ntshai tau nws phoom pem phoom dab mas. Tau tus muab tub xav luaj cov ib riag tab koj nco mam tab sim zog. Tiag rau nws tso plhuav, tej rau nws tso plhuav ntawd. Ua tsaug ntawd muab. Mab no loj loj ntug ntug xwb, muaj rog tas tas li. Hmo no noj nqaij mab na. Rog them. Tiam no txhua ntse ne phais tau yog. Tab no mas ua paj, rab me me. Teeb zoo no ne. Cov ces lawv loj xov muab tsuav qos tsuav roj npua, nws rab tsis xwm rab li. Cov rab me no cov tsis thiaj cia hlees nqaij ho. Cov me cov loj zog ces lawv coj tus khaj ces ntoo ntsawj. Tsis zoo ces ua nqaij li. No ces tseem ceeb li ho. Muaj rog them thiaj qab na. Lub caij tsis caij rog thiab na yom, caij rog thiab haj yam rog. Tag xwb. Ua roj nplaum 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 tes ha. Ntau. Thaij siab thaij ncaj ncaj pom. Tshem tshem kuv yau no no, ua hauv no thiab. Daim txiag yog tau os, tsis tas yog daim txiag os. Peb neeg thiab os. Tav pob zeb, tav pob zeb, nyob siab tau ho no mas peb neeg. Huv, lub no huv tiag. Neb tsis nqa tshob tuaj. Zog tshaj plaws, rub tus ko tw nws tsis muab kuv rub ya ya hauv qhov. Zaj laug phem rub xwb mas tsis yeej kiag. Ntxhais ntxhais, kuv nyeej nyeej kuv niam pub rau yus. Ntxhais. Ko tw no qab thiab. teb xwb. Nqaij mab no ncu thiab qab tshab los. Kib tsis qab na. Lawv cov ncu thiab kib ces yeej tsis thaj. Kib kom muab roj tod thiaj qab. Tau muab noj ci ci neb qhuav thiab yom. Ci kom qab yam nqaij aub xwb. Qab ntsis nqaij qus na. Ci mas yeej tsis tshaj nqaij npua, nqaij npua mas ci muaj roj thiab. Maum no mas haj yam yog yuav tau. Kuam taub hau mas. Kuam taub hau no mas. Tes tau mas tsis, no nej muab cov lub kas ko laub los tsis muaj.